Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapicayang wantah titiang. Kepala sekolah sané wangiang titiang, lan para juri sané wangiang titiang, lan Bapak Ibu guru lanang istri sané wangiang titiang. Wastan tiang I Kadék Januarta saking kelas 10 IPS. Dinané sané mangkin titiang jagi ngaturang satua sané mamurda I Buta tekén I Lukuh. Ada katuturang satua anak buta tekén anak lumpuh. Ia matimpal reket pesan. Kéto masih I Buta, ia sing ngelah nama. Kéto masih I Lumpuh, sawiréh ia cacat, ia tusing nyidang magarapan. Nuju basangé seduk, tusing ada dedaaran. Ia ajaka dadua majalan idih-idih ka pisalané. Ada masih I Buta ngandong I Lumpuh, kéto masih I Lumpuh ngatujuin jalan ka tongos pisalané. Ada masih pisaga ané maang ia ngidih nasi. Yadiastun kéto, ia ajak dadua matimpal rukun lan saling tulungin. Wantah asapunika satua sané atur titiang, yén wénten manut ring keneh tiang nunas ampura, puput antuk parama santi. Om.